Churachandpur girang pak loi khiroi class 2 khakta tamliba sahi nauriba ngang phauba hatle Waymark Academy da class 2 khakta tamliba baby mande hikim masakhangdaba kharna halamle Young Baipe Association amadi Zomi Mother Association gi maikedigi condemn torokli haina idun thawgi maikedigi fong torokli mini kaiba nanglaga harauba mina awaba taraga kalak penba phauba migi asoiba mada mayam hupna saisinba hanjin hanjin ikaiba nangna basinba kalak pena basum thokpinaba losin binaba tawbidaba mina awaba taraga harauba pena nokpa migi mising hengalakli haina khaideba khangan dagi maikedigi fong torokli Churachandpur numidang pung 5 dagi yumdagi mapan thoktanaba atopa village sansing duna sangbagi athingba changre mathangi update film forum Manipur dagi press release ama thorokli madudi film forum Manipur na kayak hanna matungda amuk tawdanaba haikiba kaya lairabasu hanjin hanjin social media singda idamdam sigi film tawjariba singbu miyamda nataisa da boino wanbiriba madi lamdam sigi hawna no chapu kademnariba mathong huktaba mayumgi halaman singna warak pidraba Manipuri film ga mari lenaba thawmi kharana satharliba lamsat kambagi thawong kaya asi film forum Manipur na sagwati makoi kharasi film forum Manipur na matungda film gi thawmi amani haina lawroi loinana film forum Manipur ga kari gumbiram mata da mari lenaroi masigi matungda thorokpa papata khudimak masa masagi oijagadabani haina film forum Manipur gi maikedigi fongdorokli Zomi gi flag Louthokpiu haina Churachandpur gi SP Thakhre hairi ngarang Zomi gi nupi masa ama kukina hakhibagi matangda MLA Bisorjina yama nungaitaba fongdokre isan ise sing nako ina kada khunda masa masu singna ngawba langbagi matau tamganu migi di putharasu singkhatpinaba lei tuhat pasungam loinangi di singkhatpinaba leiroi anadum nasin birakani miyamgi karem napam oigani haina arambai tengkung lusung puren oiriba korongan ba khuman gi maikedigi fongdorokli hauzik lairiba Manipur gi association sida delimitation process pangthokpa yaroi folks jana sirliba maran yumpham yaudaba waphamni jangi masakta matik sabe exalokot pinaba Manipur police ki DGP da cheron tha dona taksin khre jeribam MLA Asap Udin